juventude sira ohin loron presiza banati tuir joven sira uluk nian, ne'ebé halibur unidade nasionál, hodi hateke ba futuru dezenvolvimentu ne'ebé di'ak liu iha rai-laran. Reprezentante povu iha Parlamentu Nasionál, Deputadu Patrocínio Fernandes konsidera 12 de Novembru nu'udar loron ida importante tebes ba joven sira, loron ida ne'ebé bele tau forsa hamutuk, nune'e joven sira presiza haree ba momentu istóriku ida-ne'e hodi halo reflesaun. Hateke ba oin hodi aproveita oportunidade ne'ebé Estadu oferese liuhusi edukasaun no formasaun sira ne'ebé iha, hodi estimula vontade hanoin di'ak ba partisipasaun dezenvolvimentu rai-laran. Joven sira uluk iha tempu rezisténsia halibur unidade nasionál hodi luta ba libertasaun. Nune'e nia espera, espíritu ida-ne'e bele inspira fali joven sira ohin loron atu kontinua halibur unidade nasionál hodi kontribui ba dezenvolvimentu nasionál. 12 de Novembru ne'e data istóriku ida importante tebes ba joven sira, ne'e hanesan 12 de Novembru ne'e hanesan pontu de kulminasaun ida, loron ida ne'ebé bele reúne forsa juventude sira hotu, tau hamutuk pensamentu ida de'it kona-ba esforsu iha unidade nasionál atu bá liberta ita-nia rain ne'e, portantu ne'e buat ida ne'ebé importante no joven sira ohin loron karik bele haree ba momentu istóriku sira-ne'e, halo reflesaun, hodi hanoin katak se joven sira uluk iha faze de rezisténsia sira halibur unidade nasionál atu haree ba kauza ida. I ohin loron, oinsá mak espíritu ida-ne'e bele inspira fali joven sira ohin loron kontinua halibur unidade nasionál atu haree ba kauza seluk, kauza de libertasaun do povu nian. Ne'e importante. I aproveita halo selebrasaun sira-ne'e, hodi halo reflesaun hateke ba oin, hodi aproveita oportunidade sira ne'ebé maka Estadu oferese daudaun. Estadu tomak buka loke komunikasaun a nivel mundiál, rejionál, hotu-hotu, ne'e esforsu sira ne'ebé buka para atu bele motiva juventude sira, hodi estimula sira-nia vontade, sira-nia hanoin di'ak ba partisipasaun prosesu dezenvolvimentu ne'e. Enkuantu deputadu David Dias Ximenes reforsa, liuhusi akontesimentu 12 de Novembru, joven rezisténsia sira hatudu ba mundu katak rezisténsia ne'e sei iha, nune'e fó sira-nia an ba mate tanba rai doben ida-ne'e. Tanba ne'e nia apela ba povu, liuliu ba joven sira, presiza fó valorizasaun, respeitu ba momentu istóriku ida-ne'e, hodi hanoin hikas sira ne'ebé fó an ba mate tan rai doben Timor-Leste. 12 de Novembru ne'e, ita-nia joven sira hatudu dala ida tan ba rai-liur katak rezisténsia ne'e sei iha. Porque momentu ne'ebá, ema barak ko'alia, rai-liur mós ko'alia dehan katak rezisténsia iha Timor ne'e hotu ona, i ke ema aseita ona integrasaun. Mezmu ke ita-nia servisu frente klandestinu ne'e la'o hela, mas ema dehan katak ida-ne'e hanesan be ema frustradu sira maka halo tun halo sa'e de'it. Maibé, kuandu ita-nia juventude lori kuaze wa'in book an, sira fó an, tan de'it be sira-nia maluk ida mate, Sebastião Gomes. Sira fó an tanba sira haree ba katak karik ema ida la book an ona. Entaun sira tenke, embora sei nurak hela, mas sira tenke halo buat ruma. I halo ne'e maka ninia konsekuénsia maka 12 de Novembru. Loos duni ita-nia ema barak mate. Maibé ninia signifikadu boot ba mundu. I momentu ne'ebá kedas, loke komunidade internasionál ninia be matan, ou nia neon, i efeitu ne'e maka'as tebetebes. I ne'ebá, ema buka tuir loos ne'e ne'ebé sala. I ho tempu, 91 mosu, 99 ita tenke determina ona ita-nia an. Ne'e duni, ita tenke fó valór ba ema sira be halo buat ruma. Ita tenke fó valór, respeita sira ne'ebé fó an. Ita tenke respeita, fó estima ba ema sira ne'ebé hakarak abnega sira-nia an ba rai ida-ne'e. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.